Tisso Ningkreng arong pen Sarlip Tokbi arong adak adolong kaheno-et ajok, lo kacharlibom atum pen kedam kevang kachehelat aphan kesung. Phuloni along ok kejor atum Phuloni Town Committee atum alam ardi pipedet. EM Richard Tokbi pen Kania Teron arong atovar kaselampi apot Kania Teron arong arat atum pen kachoro pajirpon. Dera arlok rong nerkep arat atum amethang thurpaksi me arihing kacheselampon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. KAAC along non kacharibom Karbi Anglong angkang chingthurdun olo pusi mei along lam jaipon. Bonta rong malom tovar kahingno, langroi along dolong kahingno penang an dobomlang. Lasonsi Nomati constituency keparlopon, Den arong, Tisso Ningkreng arong, lapen Sarlip Tokbi arong along kekrongput alangroi along thengpi adolong kaselam arji kedingpik ajok, nonke rat atum laso adolong kachehelatji aphan phere meme anlo. Non barla ahut arve kejang pen langroi lang kethe ahut lo kacharli a-osomar atum kedam kevang laso adolong kaheno-et ajok isi kaphere meme ason dokoklo. Laso thengpi adolong kaselam aningkan dopiklo. Kaheno-et ajok kedam kevang kachehelat aphan phere memelo. Lasi prapjin pen laso adolong kaselamji aphan school lo kacharlibom aklimsomar atum pen kachiningripon. School kedam kevang ta siksak huilo lasi lo. Ni ding o-an lo lasi dolong keheno. Bonai bang avina. Oi, ningje tha. Laso dolong nangbonai nangpon itum hala school kedam kevang hala ingkosto lo, lasi nangbonai serang pu lasi dak school kedam kevang atum ta phere meme anlo hala bene nangbonai serang menang an kasiksak dolo. Lapen nangbonai serak nangpo so dolong. School student ta ladak kachingkoi bang do-olo la, lasi nangbonai serak nangpo komantu ma. Netum hala pilo, Tisso Ningkreng arong pen lapen Sarlip Tokbi arong adak. Laso dolong mantu si nangkebonai ma. Menta chiningri-iklo, laso dolong kedam kevang ta mane siksak-ikpik anlo, anke ave pen anlo hengno laplo lasi nangbonai aphansi chiningrilo. Sarlip Tokbi arong pen la Tisso Ningkreng arong adolong kedam siksak hui lapen kangchilangso kedam atovar ta siksak huilo hengno. Dak ma lasi dolong nangbonai piji aphan si bor-i nangpo. Phuloni ahithi along ok kachojor atum rat atum aphan kipipon nangji ateng pen papidunji aphan kedamtang arni Phuloni Town Committee atum pen pachiniponlo. Laso aputhak Phuloni ahithi along ok kejor atum pen rat atum aphan kenampon ateng pen ok pidun ma pidunde ma pu kiri ketarlip asai pherangke atum dengponlo. Ok kejor atum adorkat apala jongsi langdam pulote Phuloni ahithi ok kejor atum along ke mesen amatsi kavedet asonsi theklong. Rat atum pen ok kechonampon atangka kipi ateng pen chelongponpedetlo. Lasi laso aputhak Phuloni Town Committee atum kelangdun kachari abangke akenangsotlo. Lapuson ok kachojor atum Phuloni ahithi chot lapu kali, Karbi Anglong angkang prekjam ahithi along ta lason kelangdam chari pulo tangte ke-ongdung ok kachojor atum aphan thekpon longji. Pinpur dam-i ok kachojor atum ador kehangpon atengsi rat atum an chekroidunlo. Lapen Karbi Anglong arat atum ke ke-ongdung atum kachongdat chot atumsi ke-ong. Lasi kedukdet atum ang-ibu prup pen sika isi hini kechopangrum pen anesan kechoji aphan ok kechonampon kelong nangji ateng pen longponpedet pulote lata isi ningduk meme alamlo. Lasi Karbi Anglong angkang along ke prekjam Town Committee mate Bazar Committee atum lahai kelangdun kechari akenangsotlo pusi cheroktok arat atum pen ningjepon. Rong rup along rat atum kedam kevang kachelengji aphan tovar kenangsot. Rong along tovar jongsi heno-et pulote non barla apor ahut rat atum kedam kevang isi thedung akesung doji pusi EM Richard Tokbi pen chini pamesi Duarbagori constituency keparlo lakha hini Dolamara angkang Kania Teron arong atovar aphan ajat a-scheme avepin pen pusitame EM Richard Tokbi aning keme pen amethang jongjung akhi sand gravel pen tovar mesen keselam pipon. Bangso along EM Richard Tokbi pen Kania Teron arong atovar sand gravel kethok pon apot Kania Teron arong asar pen chenglok rong arat atum pen EM Richard Tokbi aphan kachoro pajir pon. Lapen laso atovar sand gravel chot kali, prapjin pen black topping atovar nangselam pivek nangji pusi EM Richard Tokbi aphan kachiningri lapen ning kethe do puta rong arat atum pen ningje ponthu. Nongtu Dolamara dak Kania Teron arat nelitum ongdung pen nelitum pini rat akam keklem chetheklonglo. Lake nelitum pini nelitum kachinghon-e Duarbagori constituency EM mate itum kachinghon-e Sir Richard Tokbi alangli methang akhi pensi nelitum la pini nongtu mate itum Kania Teron arat aphan alangli nangraplo. Nelitum aphan sand gravel mane tovar nelitum aphan mesen pen nelitum aphan nangthokpilo, nelitum aphan JCB lapen tractor tame alangli nelitum aphan nangpisi nelitum alangliphan ning aklong pen nelitum choro parpiklo. Lasonaksi kadokave rong isi arat tame nelitum ning samlo alangliphan. Lapuson rat aphan kerap thek a-EM mate asongjapo nelitum non kevangjilang MAC election tame nelitum alangliphansi ako nelitum pahaidunpo pusi nelitum chechaklo lapen lasonthaksaksi nelitum akero piparpiklo. La sand gravel anle lang tangte akenangsot pute nanglitum non kopilo EM aphan kachiningri? Kenangsot ke lalo, nelitum non mat ke lalo sand gravel alangtum nangthokpilo, choro parpiklo sitame mo kevangjilang lasonthakси itum development mane scheme jongsi do pulote nelitum aphan lasonthakси power blocks tame lapen black topping tame alangli nelitum aphan nangvanpi thek, nangvanpi puson nelitum ansose alangliphan kurvangthuji. Lalo. Choklo ma. To, choro parpiklo aphrangsi nelitum sir media atum dak nelitum arong Kania Teron arong nangkehumri apot aphrangsi media atum aphan akero pilo. Lapen sitame nelitum pini apor akam keklem pen nelitum rong isi pen nelitum choropik aphrangsi nelitum akehai Richard Tokbi sir aphan choropiklo. Alangli nelitum aphan sand gravel arong, la nelitum arong Kania Teron arong aphan pu alang nangmatha pen nangpi pachoropiklo lapen adunthu dak nelitum VDC chairman alangliphan tame nelitum akero pilo, alanglitum alang methang akhi pen alanglitum aphan nelitum aphan kanghon pen ajok labangso atovar nelitum aphan sand gravel nangpi pachoro parpiklo, lahenlo neli lamthe pen ke. Nijang Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Dera arlok rong nerkep arat atum thurpaksi Aru niphai throksi arni me arihing kacheselam pon. Bangso along aphong aphong le me arihing heno pusitame rong arat atum Kheroni along kedo APDCL lineman atum aphan hang seta vangvedet titi ajok kedamtang ko-an ma me arihing kaheno sitame rong arat atumsi thurpak thurpaksi me arihing cheselam pon bomlo. Prapjin pen sorkar asor ta kachelangji aphan chiningrilo Dera arlok arat aphan. Dera arlok lo lake. Jo hala ta non rong asor si selam angsong ardu si. Non alom tomon arve kethe u-u ajok Dera arlok arong ame arihing ari abangke kedak lap ajok nini nithom bak ke current chethor longle si chechak prongre. Aphong aphong ta Kheroni APDCL lineman atum aphan chohang ta vangvedet titi ajok rong asar lapen rong arat atum chingvaisi niphai throksi arni abangke rat atum thurpaksi cheselam pondetlo. Seta rong arat atum pen ke kaiketa current abill pachok laplaplo. Lapen ison alam rat atum pen kapachini pon ke Kheroni APDCL atum pen adon adon meter reading damdesi current abill ta selam aret pusi than pachini pon. Lason current kaheno sitame selam damdede lapen meter box reading damde loklok pulote current abill kipi ta ale avelo pusi rong arat atum pen than pachini pon. Lapen non ephrang pen Kheroni APDCL lineman atum aphan current kaheno apor ahut nangchelangver nangji lapen meter reading vangver nangji puta Kheroni APDCL atum aphan choningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.